Ӕвӕдза, цас цымыдисон хъуыдытӕ, ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕнынц зымӕгон Къуыдаргомы фӕндаджы ӕрдзон алӕмӕты рӕсугъд фӕлгонцтӕ, зымӕгон митӕй ӕмбӕрзт урс бӕрзонд цъитиджын хӕхтӕ, рӕгътӕ, тар нӕзы хъӕдты хсӕн къаннӕг хӕххон хъӕутӕ. Къуыдаргом у ӕцӕгӕйдӕр уӕларвӕй фӕдзӕхст табуйаг сыгъдӕг цӕрӕнбынат. Хӕхбӕстӕ кӕд зынуавӕр цӕрӕнбынат сты, уӕлдайдӕр зымӕгон рӕстӕджы, уӕддӕр сын ис бирӕ хицӕн диссаджы ӕрдзон лӕвар миниуджытӕ. Хӕзныг, уӕлвонг хизӕндӕттӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ сойджын алгъуызон кӕрдӕгимӕ альпийская луговой разнотравье кӕй хонынц, дӕттынц стыр хорз уавӕртӕ хӕххон фосдардӕн. Хъӕзныг ӕмӕ нахуыр рӕсугъд бӕстӕ у Къуыдаргом. Йӕ арф рӕсугъд кӕмттӕй, йӕ зынаргъ арӕзтадон хъӕды ресурстӕй, йӕ цъитиджын ихджын суадӕттӕй, йӕ тагъд хӕххон фурддӕттӕй. Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан нын лӕмбынӕг радзырдта ацӕугӕ аз цы ӕрдзон стихион зындзинӕдты фӕстиуджытимӕ сӕмбӕлдысты Дзауы районы ӕмӕ Къуайсайы администрацитӕ. Ӕмткӕй цы хӕдзарадон архайд зымӕгмӕ суг бацӕттӕ кӕныны, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бантыст Къуайсайы администрацийӕн сӕрмагонд Хуыгаты Аланы разамындӕй. Йӕ куысты фыццаг бонты суанг райдайӕнӕй ацӕугӕ азы кӕронмӕ ӕмӕ ног хӕдзарадон азы пълӕнтты тыххӕй. Уый хорз зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Мах стӕм уазӕгуаты Къуайсайы администрацийы хистӕр Хуыгаты Аланмӕ. Алан, фыццаджыдӕр нӕ фӕнды ӕмӕ дӕуӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын. Мӕнӕ ног аз ӕрлӕууыд. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй дын ацы аз уа стыр хӕдзарадон ӕнтыстытӕ дӕ куысты мидӕг, дӕ хӕдзарадон архайды. Бузныг. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын зӕгъ афтӕ ацы аз дын цы пълантӕ ис ӕмӕ фарон дӕр дын ӕвӕццӕгӕн цыдӕртӕ бантысти саразын. Иу ныхасӕй аразинӕгтӕ алы хатт дӕр фылдӕр вӕййынц. Шы саразӕм уымӕй, уым ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фарон дӕр нӕ бон кӕй онг уыдис, уый онг архайдта. Шымӕ фӕнды куы рбалӕууыдтӕн, уӕд йӕ тӕккӕ фӕстӕ райдыдтой къӕвдауӕрстытӕ, дон райвӕлдис мӕнӕ дон Джоджоро. Зиӕнттӕ рхаста Къуайсайӕн ӕхимидӕг дӕр, Уӕртӕ Кировы хъӕуы мидӕг дӕр фӕндаг фӕласта, Кировы цурмӕ шы фӕндаг сӕ дӕлӕ нын нӕ хидтӕ иу фарс бахордта дон. Хӕусӕрӕтты фӕфыдӕбон кодтам, нӕ хид нын гыццыл ма бахъуыдаид, ӕмӕ аппӕрстаид. Ӕмӕ джы афойныл куы нӕ сархайдтаиккой мӕнӕ не мгусджытӕ, уӕд абон ӕвзӕр уавӕры уыдаид, фӕлӕ йӕ ӕрбынӕттой ӕмӕ байстой донӕй. Уый фӕстӕ Кировы фӕндагыл дӕр бакуыстон, уыдон уыдысты, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, внеплановый куыстытӕ. Ӕмӕ нӕ бон кӕй онг уыди, нӕ фӕрӕзтӕ кӕй онг хӕцыдысты, афтӕ сӕ уӕддӕр базӕбӕх кодтон ӕмӕ сӕ бабӕстон кодтон. Олӕг-Козы фӕндагыл хӕусы къӕвдайы фӕстиуджытӕй ноджыдӕр зӕй цалдӕр хатты ссыдис цъыфы зӕй. Ӕмӕ та-иу хӕуыл дӕр иу ӕртӕ хатт ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыдис. Арвыстам иу адӕм техникӕмӕ иуӕй ӕмбӕлон ногмӕ уӕддӕр куыддӕртӕ кодтам. Къуайсайӕн горӕты статус ӕрцыд лӕвӕрд 15 азы размӕ. Ӕмӕ уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. 1949 азы Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн куыстуат куы райдыдта йӕ фыццаг продукци дӕттын, уӕд ацы хӕххон промышленнон объекты 700 адӕймаджы онг куыстой канд Къуыдаргомӕй нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй Хуссар Ирыстоны алкӕцы къуымтӕй дӕр. Къуайсайӕн йӕ алыварс ӕрбынат кодтой дыууын хӕххон хъӕуы, кӕд уын Дзауы районы центрмӕ сты тынг дӕрддзӕф. Ӕмӕ цард йӕхӕдӕг домы, цӕмӕй ацы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрӕг адӕмӕн ӕнцондӕр уый сӕ социалон цардуавӕртӕ бастдзинӕдтӕ. Иуыл ахсджиагдӕр фарстатӕй сӕ иу, куы рбалӕудтӕн, уӕд алы организацийӕн дӕр, алы учрежденийӕн дӕр ис сӕйраг гӕххӕтт. Кӕсынмӕ гӕсгӕ кусынч, йӕ къухдариуӕг чи кӕны, уый дӕр ӕмӕ йе мгусджытӕ дӕр. Хъыгагӕн ссырбаййӕфтой уымӕй, кӕд горӕт хуыйнӕм абоны онг, горӕт Койсо, зӕгъгӕ, уӕд горӕтӕн Вӕййы устав. Ӕмӕ хъыгагӕн абоны онг уыцы устав нӕдӕр арӕзт у, нӕдӕр законмӕ гӕсгӕ фидаргонд дӕр нӕу. Илӕусы фарстайы тыххӕй проект бацӕттӕ кодтой мӕ размӕ дӕр, мах дӕр ыл куыстам, цӕмӕй горӕтӕн устав райсӕм. Мӕ хъуыддагмӕ куы бахӕццӕ стӕм, цӕмӕй йӕ саразӕм, бабӕстон ӕй кӕнӕм, цӕмӕй хицауадӕй фидаргонд ссӕуа. Уӕдмӕ фӕзындис бирӕ фарстатӕ. Мӕджы сӕйраг фарста иумӕ уыцы уставӕн фидар кӕнӕн нӕй, уый тыххӕй. Ӕмӕ горӕт Койса куыд административный единица, территориальный единица, афтӕ Конституцийы хӕс нӕй, Хуссар Ирыстоны Конституци. Ӕмӕ ӕвзӕр хуссӕгтӕм гӕсгӕ нӕ Министерство юстиции найстой на предложение, на проект устава найстой. Ӕмӕ нын фидаргонд нӕ абоны онг дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын ӕмӕ нӕ куыст никуы сӕвджынц. Сӕйраг документ куы нӕ уа, уӕд чи куыст нӕ сӕвджын. Къойсайӕн горӕты ном куы радтой, уӕд хъыгагӕн радтой ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн ныхасмӕ гӕсгӕ. Фидаргонд никуы рцыдис. Законы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фидаргонд абоны онг дӕр нӕу ӕмӕ ӕви тыххӕй абоны онг нӕм куы нӕм нӕдӕр поселковый положение ис, нӕдӕр горӕт устав. Ӕмӕ фыццаг фарста у ӕви дарддӕр мӕ цы фӕнды зӕгъын бантыстис нын ацы аз фыццаг хатт райстам субсидирование хицауадӕй, цӕмӕй раивӕм нӕ ногокортини хӕдзӕрттӕ, сӕ дуӕрттӕ, сӕ подъезды дуӕрттӕ раивтам же цыппар хӕдзарӕн. Ноджыдӕр ӕм дарддӕр дӕр ис фӕндтӕ, уыцы кӕстӕртӕ кӕнджыстӕм ныхас, уым ныхас дӕр нӕй. Иннӕ дӕр иу цыппар фондз хӕдзары ӕнӕмӕнгӕй дӕр раивджыстӕм. Доны хӕтӕлтӕ дӕр афтӕ. Ирӕзмӕ дӕр ссыдис куыдз. Тынг уӕззау уавӕры сты нӕ доны хӕтӕлтӕ, сӕ хӕдзӕртты пъадвӕлтты, сӕ уличный сеттӕ. Ӕмӕ куыд нӕ бон у, афтӕ сӕ ивӕм ӕмӕ сӕ салсӕг кӕнӕм, афтӕ зӕгъӕм. Уый тема скъола, Къойсайы скъолайы абоны онг дӕр нырма куыстытӕ сӕрынч. Сӕ спортзалы дӕр уыдис куыстытӕ мидӕгӕй скъолайы афтӕ косметический ремонт, афтӕ садикы дӕр, Къойсайы садикы дӕр цыдӕр куыстытӕ конд ӕрцыдис. Ӕмӕ ма Фӕзыхъӕуы сельсоветы дӕр ремонтный куыстытӕ. Уый ацы бузныг ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын хицауадӕн дӕр, Ленингоры сӕргълӕууӕг йӕ сӕрӕбон бирӕ уыд газы хабарӕй нӕм фӕкастысты. Газы машинӕ нын ӕрбарвыстой. Ацы аз ӕрцыдис ласт дыууӕ хатты газ, куыд ӕргом ӕви у стыр проблемӕ. Адӕм-иу тыхстысты газ, газы баллон хъуамӕ нылласой Чъребамӕ, ныззаправкӕ кӕной. Уый опасный хъуыддаг у, йӕ ралас-балас кӕнын дӕр уыцы баллонӕн. Ерын амӕй фӕстӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, газы хабар дӕр аскъуыддзаг уыди мӕнӕ ма дыууӕ-ӕртӕ хатты дӕр сӕвзини машинӕ, цӕмӕй адӕм пайда кӕной. Дарддӕр спорты хаххыл. Спорты хаххыл нӕ бантыстис саразын дыууӕ секцийӕ, дыууӕ тренеры штаттӕ райсын, цӕмӕй баконд уа секция по легкой атлетике ӕмӕ секция по боксу. Уыдон дӕр мӕнӕ райдыдтой кусын, кӕстӕр фӕлтӕр райдайджысты сӕ абоны онджы кӕд вольный борьба йеддӕмӕ ницы уыдис нӕ спортшколы абон фӕфылдӕр сты, ноджыдӕр сыл архайджыстӕм, сӕ ноджыдӕр секциятӕ бакӕнӕм. Зымӕг куы рбалӕууыдис мӕнӕ, уӕд бирӕ адӕм нӕм ис, кӕстӕн сӕ уавӕр Сӕ нӕ амоны иунӕг адӕм, асӕргӕ адӕм, цӕмӕй сӕхицӕн суг ӕрсӕттӕ кӕной, цӕмӕй ӕрсӕттӕ кӕнут сӕ балхӕной ӕмӕ нӕ бон кӕйонг уыдис, айонг ӕрластам суг ӕмӕ сӕ байуӕрстам ахӕм адӕмтӕн, кӕстӕртӕ хстысты ӕмӕ сын сӕ уавӕртӕ амыдтой, цӕмӕй суг ӕрласой. Гъӕдон афтӕ иуыл ахсджиагдӕр куыстытӕ нӕм сыссыдис ссӕдз уыдонысты. Дӕ хӕдзарадон архайды фӕдзырдтай. Мӕ мӕм афтӕ фарста ис арӕзтадон фарстай та куыд стут мӕнӕ вот ам хо зӕххӕнкъуыстытӕ уыд, ӕмӕ уый фӕстӕ адӕм, ӕвӕццӕгӕн, нырма бирӕ чидӕртӕ бацыдис ӕвзӕр уавӕрты. Сарӕзтой хӕдзӕрттӕ. Значит, 2012-2011 годты сӕ сарӕзтой, уӕрст ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ хъыгагӕн абоны онг сӕ фылдӕр сты афтид. Йӕ цохӕм адӕмӕн байуӕрстой, кӕсыты хӕдзӕрттӕ нӕ хъуыдис, куы йӕ сисӕм афтӕ. Ӕмӕ абон хосы хӕдзӕрттӕ афтид сты ӕмӕ хом чи сӕры ӕмӕ чи тыхсы, уыдон та сты, афтӕ зӕгъӕм, ӕззау уавӕры. Ирын куы ссӕуы судмӕ гӕххӕттытӕ тымбыл кӕнӕм, уыдон сты администрацийы балансы. Цӕмӕй сӕ райсӕм фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмбӕлы ногыл. Байуарӕм сӕгӕйдӕр кӕм ӕмбӕлы чудоммӕ. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдис жилищный комиссия, фидаргонд у Министерство юстицийы куыд ӕмбӕлы, афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Сымамӕ фӕнды зӕгъын, йӕ ӕцӕг хорз чи нӕдӕр жилищный комиссия уыдис, нӕдӕр ӕндӕр, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй байуӕрстой. Абон хъыгагӕн уынӕм, бирӕ адӕм ӕдде баззадысты. Ерын сыл журӕм, тохгӕнджыстӕм суды уылты, сӕнӕбон уый, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ролыджын ис, цӕмӕй чи нӕ сӕры мӕ кӕй нӕ хъуыдис, уыдонӕн сӕ райсой ӕмӕ сӕ кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн байуара. Иннӕ хабар арӕзтады тыххӕй ис, ис ӕмӕ уыдис ныхас, цӕмӕй мӕнӕ Залы районы хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, Знауыры дӕр сарӕзтой. Ахӕм иу хӕдзар хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа Къуайсайы дӕр. Ӕмӕ абоны онг мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ ног инвестпрограммӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй хъуамӕ сфидар кӕной. Ӕмӕ нӕ уырны, ӕмӕ Джыкъуайсайы дӕр иу хӕдзар кӕй бахӕссысты ӕмӕ кӕй сараздзысты. Адӕмӕн дӕр фенчындӕуыди. Мӕ хӕсномор ӕрцыд инвестпрограммӕ. Абоны онг хъыгагӕн нӕма хост нӕу, фӕлӕ архайӕм ӕмӕ ссӕджы ис хосты афтӕ хъуыды кӕнын. Цӕмӕй адӕм зӕххы куыст ма иппӕрд кӕной зӕххы куыстӕй дӕр. Ма хицӕн кӕной. Афтӕ дӕр ӕвзӕр нӕ уаид, нӕ? Хорз хъуыды уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕджынӕн мӕ адӕмӕн фадат дӕвӕд, мӕ фӕнды квартирӕ ссарой, фӕнды Цӕмӕй йӕхицӕн хорз двор дӕр уа мӕ зӕхх. Адӕмӕн фадат дӕвӕд ӕмӕ ма тыхсӕд хуыйттӕм, кӕннод афтӕ, кӕннод иннӕрдӕм. Сымах дӕр сымахмӕ дзӕвгар метро ары. Хӕхбӕсты сымах кӕддӕриддӕр зындӕр фадӕттӕ саразы. Ӕмӕ уӕхимӕ ахӕм дзӕбӕх техникӕ исы зымӕг, зымӕг рӕстӕджы, зымӕгон рӕстӕджы уӕ фӕндӕгтӕ куы фӕтыхсат, мӕнӕ афтӕ алцы хъуыддаг дӕр вӕййын байдайы алыгъуызон. Мӕ техникӕйы фарстатӕм куыд у, уый тыххӕй ма уыд. Тынг ахсджиаг фарста мӕм радтой, уыцы фарста. Афтӕ зӕгъджынӕн мӕ алы районы дӕр тынг зын уавӕры ис сӕ техникӕйы хабар. Мӕ зонын, махӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сынӕми цӕуыны онг уый мидхофӕнӕн нӕ бон у техникӕ вовлекать скӕнӕм. Уыдон сты грейдер, погрузчик. Ӕндӕр нӕм ничи ис абоны. Ӕмӕ уыдон дӕр зӕронд. Уыдон дӕр зӕронд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ 2011 азты ркодтой иуӕдӕрынмӕ сыл кусӕм. Нӕ бон куыд у, афтӕ сӕ ремонт дӕр кӕнӕм, фӕлӕ нал баззадис, раст куы зӕгъӕм, Ерын нӕ хъӕуы иуыл стырдӕр проблемон вӕййы зымӕджы козы фӕндаг. Дарддӕр у 100 километр у Кировӕй Козмӕ. Ӕмӕ Джероры тынг бирӕ мит. Бирӕ рӕтты 2 метрӕй фылдӕртӕ. Ӕмӕ хъусы мит сӕнӕй мах ныххафа митыхӕй. Ирон техникӕйы хабар чи мбары, дӕтӕ 75 ис трактортӕ. Ӕмӕ хъусы митӕн дӕтӕ тынг слабый техника у, нӕ хӕс. Нӕ тых кӕны. Ӕмӕ Къуыдаргомы ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, сӕмӕй стыр бульдозер ӕмӕ нын бирӕ фенчондӕр. Грейдер дӕр, именно полноприводный грейдер кӕй фӕхонӕм ӕви сӕмӕй ахӕм Зымӕгон фарстатӕ нӕм ма уа. Бульдозер нӕмӕнгӕй дӕр, стенодор дӕр Къуыдаргомы иу кран нӕй, подъемный кран. Ирын нӕм Хуыцау фӕндӕй мӕнӕ шалдар хӕжоры арӕзт цӕуы. Фӕзыхъӕуы дӕр, ортӕ Ночърепойы дӕр ӕмӕ хӕжор чи аразы, зын вӕййы техникӕйы къухы куы нӕу, жовӕй куы кӕнӕм, чъребайы куы кӕнӕм, уӕд бирӕ хӕттыты уӕйгӕнӕн кӕнӕ бирӕ хӕттыты стыр хсайы фӕрӕзтӕ фӕхъӕуы. Мӕ хӕжор чи аразы, уый нӕйдӕр мӕгуыр у. Ирон ӕмбисонд гӕсгӕ ноджы хохӕм ӕххӕст ӕмӕ хохӕм проблемӕтӕ бахауынц. Подъемный кран нӕмӕнг хъуыддаг у. Иу дзӕбӕх экскаватор, колесный экскаватор хъӕуы нӕмӕнгӕй. Уыдон нӕм абоны онг куы ӕрбафтой, уӕд нын нӕ къух тынг фӕраг кӕнджысты. Зымӕг электроны телтӕ дӕр рӕстгӕйын байдайынц. Бирӕ мит уард куы вӕййы, уымӕн дӕр цыдӕр техникӕ хъӕуы. Ерын уыцы техникӕ уый вискоджы хъӕуы, афтӕ вискомӕ нын кран куы радтой, уӕд кран уый куыста, бакӕнджынис. Фӕлӕ хом хъуыддаги мидӕг ис ӕмӕ ӕнӕ сельский хъӕуы линио кӕй хонӕм, уый нымад тынг ӕвзӕр уавӕры йӕ опоратӕ дӕр нал бӕззынц кӕмдӕр, йӕ телтӕ дӕр. Ӕмӕ куыддӕр и гыццыл мит рауара кӕны, дымгӕ здыны мӕнӕ ерын дӕр. Афтӕ та виппайд хъӕуты рухс ахуыссы. Койсӕ нӕхимидӕг уыйбӕрц стыр проблемӕ нӕй, фӕлӕ хъӕутӕй, алыварсы хъӕутӕй уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕтыхсынц. Ерын мӕнӕ опоратӕ ссӕрибар кодтой ӕсӕз, энергоресурс нӕм фӕкастис, ног аппаратӕм раппӕрстой телтӕ, ӕмӕ зӕрӕдтӕ чи сты, уыдонӕй нымайыс дзӕбӕхтӕ ӕмӕ сӕ пайда кӕнджыстӕм, кӕм хъӕуы, ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн вӕрджыстӕм. Техникӕ сӕм бынтондӕр ницы, лӕгдыхӕй фӕрхайынц. Гыццыл исты хабар дӕр куы вӕййы, уӕддӕр лӕгдыхӕй фӕрхайынц ӕмӕ афтӕмӕй фӕразынц сӕ хабар. Ерын мӕнӕ хӕццӕ линиты тыххӕй пъланмӕ хастыстут, вот исты цӕмӕй хӕццӕ ивд ӕрцӕуой энергоресурсы. Алы иу азмӕ сӕ ничи баивджынис, уый гӕды ныхас у, фӕлӕ сӕ алы аз дӕр кӕцыдӕр участок саразынц, стӕй та иннӕ аз афтӕ. Мӕ сыл сабыргай тых кӕнынц, архайынц сыл. Цӕуыны афтӕ перспективонӕй мӕнӕ цы гӕнӕн ис реалон ӕгъдауӕй мӕ сырӕзтӕуа, цӕмӕй кусӕн бынӕттӕ цъус фӕзына Къуайсайы. Уыцы хохыл нӕхи сӕрдыгӕй ис цыдӕр фӕндтӕ ис. Къуайса сӕмӕй скъуайса ис. Алчидӕр ӕй зоны, шахтаты фӕрсы, шахтерты фӕрсӕй хъуыстис нӕ ном ӕмӕ сӕ ныры хицауады фӕнды, цӕмӕй сын бирӕ усы куыст фӕстӕмӕ. Ӕмӕ ныхӕстӕй нӕу, цалдӕр хатт зӕйзӕджынӕн, цалдӕр хатт ӕрцыдысты Шаготӕй дӕр, Уӕрӕсӕй дӕр, цӕмӕй феной запастӕ, сы запастӕ абоны онг. Шевоваресты на рудоуправление Шевоварейс. Ӕмӕ йӕ зофтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ сӕ стыр ныфси уыдоны дӕр уыцы специалисттытӕ дӕр ӕмӕ кӕй ройджы исумӕмӕджы фог запастӕ ис, цинк, свинец, абоны онг дӕр проектӕн сӕттӕ кӕнынч, мӕнӕджы абоны онг сызонын уыцы информацион зӕгъын, проекты сӕттӕ кӕнынч, ӕмӕ куы уӕд дженис тынг исоджы хабар, куы доргумы адӕмӕн уый джени ӕрмӕстдӕр хорзырдӕм куысты бынӕттӕ фӕзынджынис, фыццагидӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн, сӕмӕй ардыги ма фӕлӕ сӕ бинонты сорт, сӕхи сорт дӕр, сӕ райгуырӕн комбӕстӕ ӕрвитой, кӕд ӕмбӕлофтӕ. Ӕмӕ джы сӕрӕндӕр фӕразой. Мӕн гъӕумӕ кӕсӕм, кӕд бантысысты уыцы Бадзырд ис, конкретон бадзырд Уӕрӕсеимӕ. Ис. Мӕ проект мӕ кӕд рывналдзыстовты арӕзтадмӕ. Проект зынӕй ӕфтӕзӕджынӕн ӕмӕ изысканитӕ федчог шалынмӕ проект сорозы ӕдмӕвыл аожинч изыскательский куыстытӕ, уыцы куыстытӕ абоны онг вӕдчиге фӕлдысты зофтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ бирӕ нымайынч шы финансон хӕстӕ жыхъа шӕмӕй фӕстӕмӕ сындижо. Хофтӕзӕджын ӕмӕ лобун дӕр уже архайынч уыцы проектыл. Мӕ гӕсгӕ тод рӕстӕджы бӕрӕг уыдысты. Ӕмӕ раздӕр дӕр Къуайса куыдӕй хъуыды кӕнӕм, афтӕ зындгонд уыди куыд шахтерты горӕт афтӕ. Афтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ номдзыд шахтертӕ рацыд ацы комбӕстӕй. Афтӕ нӕ? Раст. Мӕ ерын ахӕм фӕсивӕд ма дзы афтӕ уыцы куыстыл чи ныххӕ, цӕмӕ чи сразӕнгард кӕна, вот ахӕм. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, советон дуджы цы технологиятӕ уыдис, уыдон абон гыццыл фӕивтой размӕ сӕрвӕттӕ рӕстӕг. Фӕлӕ мӕ гӕсгӕ йӕ принцип ӕддӕр афтӕ баззадис, ӕмӕ ис ныма ахӕм адӕм, осӕрг адӕм, чи куыста шахтӕйы, чи къухдариуӕг кодта, чи хуымӕтӕг кусӕг уыдис, исчи абоны онг дӕр ис сты уыцы кусджытӕ. Кӕд уын нӕн сӕ бон у мӕ босамури сахуыр кӕной кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ кусой. Афтӕ зӕгъӕн дӕлӕ ис нӕм лӕг Къӕбулты Гришо, зӕгъгӕ, уый фӕкуыста сӕйраг инженерӕй рудоуправленийы сӕлдӕрозы зоны сӕ куыст иууылдӕр, кӕм цы ис, куыд хъӕуы, куыд ӕргъӕуы райдайын. Ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ ныфс мӕ ис, абоны онг дӕр сын кӕй босамонджын ис. Цы зӕгъдзынӕ уыцы направлениетӕ ацы кӕсагы хӕдзары, кӕсагаразӕн хӕдзарадӕй? Уымӕн дӕр цыдӕр перспективӕтӕ зыны дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ? Зыны, уым ныхас дӕр нӕй. Тынг бафыдӕбон кодта сӕгӕйдӕр Теблойты Тимур, сӕмӕй хозяйство размӕ рашӕуа. Абоны онг дӕр фыдӕбон кӕны, архайы, ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ йын бантысдзысты. Де рдыгӕй дӕр ӕнӕххуысдзинад уыдзӕн? Уым ныхас дӕр нӕй, ерыны онг дӕр мӕ бон кӕй онг у, администрацийӕн хӕййонгӕн лӕггад кӕнӕм, фӕкӕсӕм ӕм, нӕ бон цӕмӕй вӕййы, уымӕй. Ӕмӕ ахӕм адӕмтӕ, чи змӕлы, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ уӕлдай хъусдард цӕмӕй сын ничондӕр размӕ расайы. Херон мӕнӕ Къуайса, Ялфамбылайы хъӕутӕ, хӕстӕг ӕвӕрд хъӕутӕ. Ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр до администрацимӕ хауынц афтӕ территориально. Ну, дӕ фӕкостмӕ кӕсынц. Афтӕ нӕ? Привязка цӕуы ардӕм, бастдзинад цӕуы ардӕм, Къуайсамӕ. Раст хъуыды зӕгъут, раст хъуыды зӕгъут, ӕмӕ та фӕстӕмӕ нӕ фыццаг фарстамӕ рыздӕхтыстӕм. Хосырон мах нӕхӕдӕг дӕр зоны район администрацимӕ хауӕм, ӕмӕ сӕ хъӕутӕй уыдон дӕр иууылдӕр уырдӕм хауӕм, фӕлӕ уӕддӕр хом мах куыд дарддӕр дӕр чефыстӕм, Жовӕй дӕр, Цхинвалӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр Фактически афтӕ зӕгъӕм махмӕ хауынч. Фӕлӕ юридикон ӕгъдауӕй та иу хауӕм Жо администрациимӕ. Мӕ цыфӕнды къаннӕг бадзырдмӕ гӕсгӕ, справкӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бацӕуай, цалынмӕ уыцы дӕрддзӕф хӕххон фӕндагыл зымӕгыл дӕр. Конечно. Ладно, зӕгъӕн, хӕумӕй ахсджиагдӕр сӕ нӕ иу фарста у, цӕмӕй Адӕмӕн ӕнцондӕр уа. Цӕмӕй уыцы фадӕттӕ саразӕм, адӕмӕн сӕ балис, цӕмӕй сыххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ нын кӕнут хицӕн район. Кӕнут ерын горӕт растзӕгъгӕ мӕнӕ ноджы 800 сӕрӕгы ис абоны онг Къуайсайӕн йӕхимидӕг. Мӕнӕ горӕт фӕтчигӕн раст нӕ уыджени нормӕтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ хицӕн район куы рауайа, уӕд уыджени тынг хорз. Мӕ цал хъӕуӕн афтӕ хӕстӕг территориально ацы иу 20 хъӕуы бӕрц уыдзысты, нӕ? Цас кӕд нӕ уый, уӕддӕр сты иу 10 хъӕуы бӕрц сты, уым Фӕзы хъӕу дӕр ис, афтӕ сӕ сесты ранымайджынӕн Къозы хъӕу дӕр ис, уым Замтарет дӕр ис, Киров дӕр ис, Кӕсӕгджын дӕр, Саджилзас, Къобет, Плет, ну, бирӕ хъӕутӕ ис. Бзиты хъӕу, административон центр Къуайса. Мӕ кӕсыс, уыцы хъӕуты иуылдӕр цӕрынц фосдардӕй. Афтӕ нӕ? Раст. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм цыдӕр иу къаннӕг мини-завод, цыдӕр хъӕуы саразын, урсаджы завод ам. Ӕмӕ мӕнӕ уый дӕр дын уайд уӕлдай бынат, куысты бынӕттӕ. Афтӕ нӕу, хӕуылдӕр дардӕй рагӕй цӕуы дзырд. Республикӕйы иу мини-завод, урсаджы мини-завод нӕй нырма арӕзт. Нӕдӕр консервон завод, нӕдӕр мини урсаджы завод. Ӕмӕ мӕнӕ Къуайсайы куайд арӕзт ахӕм къаннӕг мини-цех, ӕмӕ йӕ цы хъӕуы, уыдӕттӕ, уыцы техникон фадӕттӕ. Уӕд цас ӕххуысдзинад раттид фосдардӕн? Абон афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ хӕххон бынаты уӕддӕр зындӕр фосдарын. Быдырмӕ кобор ӕмӕ хъӕуын хӕххон фадӕттӕ зындӕр сты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн абон загътаиккой нӕ хъӕуын хӕдзарады кусджытӕ, фосчидор ахӕмтӕ дӕр, техникӕйы уавӕртӕ хъыгагӕн нӕй. Стӕй кӕрдӕг, фог кӕрдӕг кӕм ныккӕрдой, уый дӕр нӕм нӕй хӕххон бӕстӕфтау. Ӕмӕ хӕусы аххосӕгтӕм гӕсгӕ уыйбӕрц сӕ бон сас у, уыйбӕрц хос нӕ дарын чирынтӕккӕ. Фӕлӕ мӕнӕн раст зӕгъут, шы фосдарынч ӕмӕ сӕм шы урсаги, шы фыдызгъӕл сӕм и, уыдон алы хатт дӕр вӕййынц ласт ардыгӕй сӕ растузӕмӕ цӕсгӕфгӕ кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъин, ма сомысты нӕ сыхты килограмм бирӕ рӕтты у 1000 сомӕй фылдӕр йӕ иу кило. Фӕлӕ уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр ссӕуӕм, йӕ зонынч, хӕххон урсаг ӕндӕр вӕййӕм, ӕм ссӕуынч ӕмӕ ласынч. Сымах цы зӕгъут, уый дӕр нӕмӕнгӕй хъӕуы уыцы хабар куы сырӕза, уӕд адӕмӕн дӕр фенчондӕр ис, уавӕртӕ цы фӕзынджын ис, ӕмӕ сӕ куыст хуыздӕр осӕджын. Ортӕ советон дугӕй рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ адӕмты хсӕн Афтӕмӕй дӕтты хсӕн стут. Афтӕ. Доны шух не ййафӕм, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ бӕззы уыцы донмӕ. Сарӕзтой Ирыны иу дӕр. Отстойник, бетонный отстойник сарӕзтой 2019 азы. Фӕлӕ ӕмбӕлон результаттӕ не схастой. Дон, доны сыгъдӕгдзинад нӕ фӕивта. Куыд цыдис, афтӕмӕй иу абоны онг, фӕлӕ вообще Вот доны фарста ускъуыддзаггӕнинаг. Мӕ дын ныфс бавӕрдтой, нӕ? Хсайы фӕрӕзтӕ, зӕй абон цы зонын, уый онг хсайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцыдысты инвестпрограммӕйы хӕстӕ сӕвджынис. Специалисттӕ дӕр ӕй федтой, цалдӕр хатты цыдысты Уӕлхнормӕ. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕд сфаг уой, 8 километр у Къойсайӕ уырдӕм. Ӕмӕ хъуамӕ ройа. Мӕ доны еци фадат. Фог кӕны. Цӕмӕй фог кӕна. Фог кӕны. Везурийы мӕнӕ зымӕджы худӕттӕр къуыддӕр вӕййынц, ӕмӕ Везурийы зымӕджы сыдон фӕсӕ Уышы дон уым дӕр ис, сӕрдӕй зымӕгӕй ихуызонӕй сӕ къуыддӕр нӕ кӕны. Ӕрдзон газ уарӕн станци арӕзт ӕрцыд Къуыдаргомӕ Начъребайы хъӕуы цалдӕр азы размӕ. Фӕлӕ абоны онг дӕр ӕгӕрыстӕмӕй Къуайсамӕ ӕмӕ Начъребайы хъӕумӕ уагъд не рцыд ӕрдзон газ. Афтӕмӕй 2010 азы ӕрцыд арӕзт газы хӕтӕлты уадзыны проект цыппар районмӕ дӕр, фӕлӕ, хъыгагӕн, ацӕугӕ азы онг дӕр нӕ районтӕм ӕмӕ нӕ хъӕутӕм ӕрдзон газ не рцыд уагъд. Газ уӕтӕккӕ уӕхи территорийыл мӕ сымах нӕ газӕй цӕрут, цал азы, ӕстдӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ. Росау. Мӕ хай тыххӕй ницы ныхас цыди хицауады, хайдӕр ма зӕгъ. Ныхас цыдис, мӕхӕдӕг систон уыцы ныхас хицауады сӕргълӕууӕгимӕ совещан, совещание уыдыстӕм. Ӕмӕ систон уыцы фарста, зӕгъгӕ, нӕ ЖКХ-йы, Къойсайы ЖКХ-йы пълан ӕрвылаз дӕр нӕ хицӕн кӕнын чидӕр фӕрӕзтӕ, хсӕй фӕрӕзтӕ, кӕм фӕндагӕн, кӕм ремонтный куыстытӕн, кӕм сӕмӕн. Ӕмӕ сӕ зӕгъын, иу аз мӕ уозӕ мусы куыста, иу азо, дыууӕ нӕ фӕндагӕй дӕр бафӕразыстӕм, куыддӕртӕ, фӕлӕ зӕгъын, рауазӕм газы хӕтӕл. Ӕмӕ Къойсайы ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уыдис жопповтӕ. Мӕнӕ херен шозыр болӕуыди, хӕушозмӕ дон богъӕмӕ кӕсӕ. Ӕччигӕн уырысырдыгӕй ис ныфс, сӕмӕй газификаци шау хъӕутӕм дӕр. Ӕмӕ дон кӕд нӕ, уӕд дон уӕд дон да предложение. Ӕндӕргъуызон. Хорз у, ӕмӕ донӕй саразыстӕм. Уый ацы азӕй ныфс. Ковид ма ацы ацы хъуыддагмӕ, ацы аз адӕммӕ гыццыл газ фӕхӕццӕ у. Уый стыр ӕвзӕр у, ермӕ кӕй нӕ фӕхӕццӕ и, уӕ тӕккӕ фарсмӕ газ. Уырдӕм дӕр у 8 километр. Афтӕ грубо куы сисӕм, уӕд 8 километр у Къойсӕ, афтӕ ГРС-мӕ Ночърепойы. Хосы даже кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндтӕ нӕм ис, фыццагдӕр донывылд шы фӕстиуджытӕ ныууагъта, уыдон нымадӕр кӕронмӕ скъуыддзаг не сты, уыртӕ Джуджуры русло сыгъдӕг кӕнинаг у, уырдӕм хъуамӕ техникӕ, ӕххуырсгӕ техникӕ хъуамӕ ӕрбакӕнӕм ӕмӕ ныссыгъдӕг кӕной суанг фӕзы хъӕуӕй уыртӕ Кировы онг. Хъуамӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуа, цӕмӕй та ног мӕнӕ ӕрбалӕуджысты къӕвдаурӕн бонтӕ ӕмӕ тагъд ӕмӕ сӕмӕй ма бахъыгдарой нӕ фыццагдӕр куыст. Virginia Шозари. Уый фӕстӕ нӕм ис фӕндортӕ нӕм Кировы ис суар дуне адӕмӕн фӕсӕрвӕлоз дӕр, ӕлвын бон дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды уӕззау уавӕры абоны онг ӕмӕ сӕмӕй салсӕг кӕнӕм. Мӕ барӕсугъд кӕнӕм залы сӕ суӕрттӕ куыд сарӕзтой. Ахӕм фӕндтӕ нӕм ис махмӕ дӕр. Ӕмӕ ноджыдӕр куыд зӕгъӕн, афтӕ то дуӕрттӕ ивд сӕвджысты, рузгуытӕ, подъездты, ногокорбины хӕдзӕртты. Ӕмӕ хӕусы куыстытӕ лӕвдыджыстӕм. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, мӕ дӕ фӕндтӕ сӕххӕст уӕд, ацы азы пълӕнттӕ мӕ фӕндтӕ. Ног азы балӕууыдис мӕнӕ мӕ фӕнд зӕгъын не мбӕстӕгтӕн, фыццагдӕр нӕниздзинад, хорздзинад, нӕ дугрӕстӕг дӕр шы фӕива, тагъд рӕстӕджы. Ӕвсӕрмын нӕуӕд не ппӕты дӕр. Ӕмӕ хорз сӕрдмӕ тырнӕм, нӕ уавӕртӕ шы фӕхуыздӕр уой, хӕусы хорздзинӕдтӕ нӕ къухы не ппӕтӕн дӕр шы бафтуй. Хӕусӕмын дӕр нӕ бон кӕй онг у, уый онг архайджыстӕм адӕмы хорздзинадыл.